Pāලි භාෂාවෙන් කෙරෙන ධර්මානුශාසනාව. බුද්ධ ජයන්ති ග්‍රන්ථමාලාවේ සූත්‍ර පිටකයට අයත් සුපිරිසුදු බුදුවදන් පාලි භාෂාවෙන් අදත් ඔබ වෙත ගෙන එන්නේ අපගේ කල්‍යාණ මිත්‍රයාණන් වහන්සේ අවසරයි පූජ්‍යපාද හපුරුදෙනියේ පියදස්සන ස්වාමීන්ද්‍රයන්න් වහන්සේ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. බුද්ධ ජයන්ති ත්‍රිපිටක ග්‍රන්ථමාලාවේ සූත්‍ර පිටකයට අයත් අංගුත්තර නිකාය පළමුවැනි පොත් වහන්සේ. තික නිපාතය හතරවන දේවදූත වර්ගය. පළවෙනි සූත්‍රය. Devadūta vaggo. Sabrahmakāni bhikkhave tāni kulāni yesaṃ puttānaṃ mātāpitaro ajjhagāre pūjitā honti. Sapubbācariyakāni bhikkhave tāni kulāni yesaṃ puttānaṃ mātāpitaro ajjhagāre pūjitā honti. Sāhuneyyakāni bhikkhave tāni kulāni yesaṃ puttānaṃ mātāpitaro ajjhagāre pūjitā honti. Brahmāti bhikkhave mātāpitunnaṃ etaṃ adhivacanaṃ. Pubbācariyāti bhikkhave mātāpitunnaṃ etaṃ adhivacanaṃ. Āhuneyyāti bhikkhave mātāpitunnaṃ etaṃ adhivacanaṃ. Taṃ kissa hetu? Bahukārā bhikkhave mātāpitaro puttānaṃ āpādakā posakā imassa lokassa dassetāro'ti. Brahmāti mātāpitaro pubbācariyāti vuccare. Āhuneyyā ca puttānaṃ pajāya anukampakā. Tasmā hi ne namasseyya sakkareyyātha paṇḍito. Annena atha pānena vatthena sayanena ca ucchādanena nahāpanena pādānaṃ dhovanena ca tāyanaṃ paricariyāya mātāpitusu paṇḍitā. Idha ceva naṃ pasaṃsanti pecca sagge ca modatīti. දෙවෙනි සූත්‍රය. Atha kho āyasmā ānando yena bhagavā tena upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā ānando bhagavantaṃ etadavoca. Siyā nu kho bhante bhikkhuno tathārūpo samādhipaṭilābho yathā imasmiñca saviññāṇake kāye ahiṅkāramamiṅkāramānānusayā nāssu, bahiddhā ca sabbanimittaṃsu ahiṅkāramamiṅkāramānānusayā nāssu, yañca cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ upasampajja viharato ahiṅkāramamiṅkāramānānusayā na honti, tañca cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ upasampajja vihareyyāti. Siyā ānanda bhikkhuno tathārūpo samādhipaṭilābho yathā imasmiñca saviññāṇake kāye ahiṅkāramamiṅkāramānānusayā nāssu, bahiddhā ca sabbanimittaṃsu ahiṅkāramamiṅkāramānānusayā nāssu, yañca cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ upasampajja viharato ahiṅkāramamiṅkāramānānusayā na honti, tañca cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ upasampajja vihareyyāti. Yathā kathaṃ pana bhante siyā bhikkhuno tathārūpo samādhipaṭilābho Yathā imasmiñca saviññāṇake kāye ahiṅkāramamiṅkāramānānusayā na honti. Bahiddhā ca sabbaниmittesu ahiṅkāramamiṅkāramānānusayā na honti. Yaṃ ca cetovimutti paññāvimuttiṃ upasampajja viharato ahiṅkāramamiṅkāramānānusayā na honti. Taṃ ca cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ upasampajja vihareyyāti. Idhānanda bhikkhuno evaṃ hoti. Etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ yadidaṃ sabbasaṅkhārasamatho sabbūpadhipaṭinissaggo taṇhakkhayo virāgo nirodho nibbānanti. Evaṃ kho ānanda siyā bhikkhuno tathārūpo samādhipaṭilābho yathā imasmiñca saviññāṇake kāye ahiṅkāramamiṅkāramānānusayā nāssu, bahiddhā ca sabbaниmittesu ahiṅkāramamiṅkāramānānusayā nāssu, yaṃ ca cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ upasampajja viharato ahiṅkāramamiṅkāramānānusayā na honti. Taṃ ca cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ upasampajja vihareyya. Idañca pana metaṃ ānanda sandhāya bhāsitaṃ pārāyaṇe puṇṇakapaññe saṅkhāya lokasmiṃ paro varāni yassiñjitaṃ natthi kuhiñci loke. Santo vidhūmo anīgho nirāso atāri so jāti jaranti brūmīti. තුන්වෙනි සූත්‍රය. Atha kho āyasmā sāriputto yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho āyasmantaṃ sāriputtaṃ bhagavā etadavoca. Saṅkhittenapi kho ahaṃ sāriputta dhammaṃ deseyyaṃ. Vitthārenapi kho ahaṃ sāriputta dhammaṃ deseyyaṃ. Aññātāro ca dullabhāti. Etassa bhagavā kālo, etassa sugatakālo. Yaṃ bhagavā saṅkhittenapi dhammaṃ deseyya, vitthārenapi dhammaṃ deseyya, saṅkhittavitthārenapi dhammaṃ deseyya. Bhavissanti dhammassa aññātāroti. Tasmātiha sāriputta evaṃ sikkhitabbaṃ. Imasmiñca saviññāṇake kāye ahiṅkāramamiṅkāramānānusayā na bhavissanti, bahiddhā ca sabbaниmittesu ahiṅkāramamiṅkāramānānusayā na bhavissanti. Yaṃ ca cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ upasampajja viharato ahiṅkāramamiṅkāramānānusayā na honti. Taṃ ca cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ upasampajja viharissāmāti. Evaṃ hi vo sāriputta sikkhitabbaṃ. Yato ca kho sāriputta bhikkhuno imasmiñca saviññāṇake kāye ahiṅkāramamiṅkāramānānusayā na honti, bahiddhā ca sabbaниmittesu ahiṅkāramamiṅkāramānānusayā na honti. Yaṃ ca cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ upasampajja viharato ahiṅkāramamiṅkāramānānusayā na honti. Taṃ ca cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ upasampajja viharissāmāti. Evaṃ hi vo sāriputta sikkhitabbaṃ. Yato ca kho sāriputta bhikkhuno imasmiñca saviññāṇake kāye ahiṅkāramamiṅkāramānānusayā na honti, bahiddhā ca sabbaниmittesu ahiṅkāramamiṅkāramānānusayā na honti. Yaṃ ca cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ upasampajja viharato ahiṅkāramamiṅkāramānānusayā na honti. Taṃ Taṃ ca cetovimutti paññāvimutti upasampajja viharati. Ayaṃ vuccati, sāriputta, bhikkhu accecci taṇhaṃ vāvattayi saṃyojanaṃ sammāmānābhisamayā antamakāsi dukkhassa. Idañca pana metaṃ, sāriputta, sandhāya bhāsitaṃ pārāyaṇe udayapañhe: pahānaṃ kāmasaññānaṃ domanassāna cūbhayaṃ, thenassa ca panūdanaṃ kukkuccānaṃ nivāraṇaṃ, upekkhāsatisaṃsuddhaṃ dhammatakkapurejaṃ, aññāvimokkhaṃ pabrūmi avijjāyappabhedananti. හතරවෙනි සූත්‍රය. Tīṇimāni bhikkhave nidānāni kammānaṃ samudayāya. Katamāni tīṇi? Lobho nidānaṃ kammānaṃ samudayāya. Doso nidānaṃ kammānaṃ samudayāya. Moho nidānaṃ kammānaṃ samudayāya. Yaṃ bhikkhave lobhapakataṃ kammaṃ lobhajaṃ lobhanidānaṃ lobhasamudayaṃ, yattassa atthabhāvo nibbattati, tattha taṃ kammaṃ vipacchati. Yattha taṃ kammaṃ vipacchati, tattha tassa kammassa vipākaṃ paṭisaṃvedeti, diṭṭhe vā dhamme upapajje vā apare vā pariyāye. Yaṃ bhikkhave dosapakataṃ kammaṃ dosajaṃ dosanidānaṃ dosasamudayaṃ, yatthassa atthabhāvo nibbattati, tattha taṃ kammaṃ vipacchati. Yattha taṃ kammaṃ vipacchati, tattha tassa kammassa vipākaṃ paṭisaṃvedeti, diṭṭhe vā dhamme upapajje vā apare vā pariyāye. Yaṃ bhikkhave mohapakataṃ kammaṃ mohajaṃ mohanidānaṃ mohasamudayaṃ, yatthassa atthabhāvo nibbattati, tattha taṃ kammaṃ vipacchati. Yattha taṃ kammaṃ vipacchati, tattha tassa kammassa vipākaṃ paṭisaṃvedeti, diṭṭhe vā dhamme upapajje vā apare vā pariyāye. Sethāpi bhikkhave bījāni akhaṇḍāni apūtīni avātātapahatāni sārālāni sukhasahitāni sukhette suparikamma-katāya bhūmiyā nikkhittāni. Devo ca sammā dhāraṃ anuppaveccheyya. Evassu tāni bhikkhave bījāni vuḍḍhiṃ virūḷhiṃ vepullaṃ āpajjeyyuṃ. Evameva kho bhikkhave yaṃ lobhapakataṃ kammaṃ lobhajaṃ lobhanidānaṃ lobhasamudayaṃ, yatthassa atthabhāvo nibbattati, tattha taṃ kammaṃ vipacchati. Yattha taṃ kammaṃ vipacchati, tattha tassa kammassa vipākaṃ paṭisaṃvedeti, diṭṭhe vā dhamme upapajje vā apare vā pariyāye. Yaṃ dosapakataṃ kammaṃ mohapakataṃ kammaṃ mohajaṃ mohanidānaṃ mohasamudayaṃ, yatthassa atthabhāvo nibbattati, tattha taṃ kammaṃ vipacchati. Yattha taṃ kammaṃ vipacchati, tattha tassa kammassa vipākaṃ paṭisaṃvedeti, diṭṭhe vā dhamme upapajje vā apare vā pariyāye. Imāni kho bhikkhave tīṇi nidānāni kammānaṃ samudayāya. Tīṇimāni bhikkhave nidānāni kammānaṃ samudayāya. Katamāni tīṇi? Alobho nidānaṃ kammānaṃ samudayāya. Adoso nidānaṃ kammānaṃ samudayāya. Amoho nidānaṃ kammānaṃ samudayāya. Yaṃ bhikkhave alobhapakataṃ kammaṃ alobhajaṃ alobhanidānaṃ alobhasamudayaṃ, lobhe vigate evaṃ taṃ kammaṃ pahīnaṃ hoti, ucchinnamūlaṃ tālāvatthukataṃ anabhāvakataṃ āyatiṃ anuppādadhammaṃ. Yaṃ bhikkhave adosapakataṃ kammaṃ adosajaṃ adosanidānaṃ adosasamudayaṃ dose vigate evaṃ taṃ kammaṃ pahīnaṃ hoti ucchinnamūlaṃ tālāvatthukataṃ anabhāvakataṃ āyatiṃ anuppādadhammaṃ. Yaṃ bhikkhave amohapakataṃ kammaṃ amohajaṃ amohanidānaṃ amohasamudayaṃ mohe vigate evaṃ taṃ kammaṃ pahīnaṃ hoti ucchinnamūlaṃ tālāvatthukataṃ anabhāvakataṃ āyatiṃ anuppādadhammaṃ. Seyyathāpi bhikkhave bījāni akhaṇḍāni aphūtīni avātātapahatāni sārādāni sukhasahitāni, tāni puriso agginā daheyya, agginā dahitvā masiṅkareyya, masiṅkaritvā mahāvāte vā opuneyya, nadiyā vā sīgasotāya pavāheyya, nadiyā vā sīgasotāya pavāheyya. Evassu tāni bhikkhave bījāni ucchinnamūlāni tālāvatthukatā anabhāvakatāni āyatiṃ anuppādadhammāni. Evameva kho bhikkhave yaṃ alobhapakataṃ kammaṃ alobhajaṃ alobhanidānaṃ alobhasamudayaṃ lobhe vigate evaṃ taṃ kammaṃ pahīnaṃ hoti ucchinnamūlaṃ tālāvatthukataṃ anabhāvakataṃ āyatiṃ anuppādadhammaṃ. Yaṃ adosapakataṃ kammaṃ, yaṃ amohapakataṃ kammaṃ amohajaṃ amohanidānaṃ amohasamudayaṃ mohe vigate evaṃ taṃ kammaṃ pahīnaṃ hoti ucchinnamūlaṃ tālāvatthukataṃ anabhāvakataṃ āyatiṃ anuppādadhammaṃ. Imāni kho bhikkhave tīṇi nidānāni kammānaṃ samudayāyāti. Lobhajaṃ dosajaṃ ceva mohajaṃ cāpaviddasu. Yaṃ te na pakataṃ kammaṃ appaṃ vā yadi vā bahuṃ, idheva taṃ vedanīyaṃ vatthu aññaṃ na vijjati. Tasmā lobhañca dosañca mohajaṃ cāpi viddasu, vijjaṃ uppādayaṃ bhikkhu sabbaduggatiyo jaheti. පස්වෙනි සූත්‍රය. Ekaṃ samayaṃ bhagavā āḷaviyaṃ viharati gomagge siṃsapāvane pannasantare. Atha kho hatthako āḷavako jaṅgā vihāraṃ anucaṅkamamāno anuvicaramāno addasa bhagavantaṃ gomagge siṃsapāvane pannasantare nisinnaṃ. Disvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho hatthako āḷavako bhagavantaṃ etadavoca: Kacci bhante bhagavā sukhamasahitthāti? Kacci bhante bhagavā sukhamasahitthāti? Evaṃ kumāra sukhamasahitthaṃ. Ye ca pana loke sukhaṃ senti, ahaṃ tesaṃ aññataroti. Sītā bhante hemantikā ratti, antaraṭṭhako himapātasamayo, kharā gokaṇṭakahatā bhūmi, thanuko pannasantaro, viralāni rukkhassa pattāni, sītāni kāsāyāni vatthāni, sīto ca verambhavāto vāti. Atha ca pana bhagavā evamāha: Evaṃ kumāra sukhamasahitthaṃ. Ye ca pana loke sukhaṃ senti, ahaṃ tesaṃ aññataroti. Tena hi kumāra taññeva ettha paṭipucchissāmi. Yathā te khameyya, tathā naṃ byākareyyāsi. Taṃ kiṃ maññasi kumāra, idhassa gahapatissa vā gahapatiputtassa vā Kūṭāgāraṃ ullitvā valitthaṃ nivātaṃ phussitaggaḷaṃ pihitavātapāṇaṃ. Tatrassa pallaṅko goṇakaṭṭho. Tatrassa pallaṅko goṇakaṭṭhato paṭikaṭṭhato paṭalikaṭṭhato kadalimigapavarapacchattaraṇo sauttaraccchado ubhato lohitakopadhāno telapadīpo cettha dhāyeyya. Catasso ca pajāpatiyo manāpāmanāpena paccupaṭṭhitāsu. Taṃ kiṃ maññasi kumāra, sukhaṃ vā so sayeyya no vā, kathaṃ vā te ettha hotīti. Sukhaṃ so bhante sayeyya, ye ca pana loke sukhaṃ senti, so tesaṃ aññataroti. Taṃ kiṃ maññasi kumāra, api nu tassa gahapatissa vā gahapatiputtassa vā uppajjeyyuṃ rāgajā pariḷāhā kāyikā vā cetasikā vā, yehi so rāgajehi pariḷāhehi pariḍayyamāno dukkhaṃ sayeyyāti. Evaṃ bhante. Yehi kho kumāra gahapati vā gahapatiputto vā rāgajehi pariḷāhehi pariḍayyamāno dukkhaṃ sayeyya, so rāgo tathāgatassa pahīno ucchinnamūlo tālāvatthukato anabhāvakato āyatiṃ anuppādadhammo. Tasmāhaṃ sukhamasayitthaṃ. Taṃ kiṃ maññasi kumāra, api nu tassa gahapatissa vā gahapatiputtassa vā uppajjeyyuṃ dosajā pariḷāhā, uppajjeyyuṃ mohajā pariḷāhā kāyikā vā cetasikā vā, yehi so mohajehi pariḷāhehi pariḍayyamāno dukkhaṃ sayeyyāti. Evaṃ bhante. Yehi kho so kumāra gahapati vā gahapatiputto vā mohajehi pariḷāhehi pariḍayyamāno dukkhaṃ sayeyya, so moho tathāgatassa pahīno ucchinnamūlo tālāvatthukato anabhāvakato āyatiṃ anuppādadhammo. Tasmāhaṃ sukhamasayitthaṃ. Sabbadā ce sukhaṃ seti brāhmaṇo parinibbuto, sabbadā ve sukhaṃ seti brāhmaṇo parinibbuto, yo na limpati kāmesu sītibhūto nirupadhi. Sabbā āsattiyo chetvā vineyya hadaye daraṃ, upasanto sukhaṃ seti santiṃ pappuyya cetasoti. හයවෙනි සූත්‍රය. Tīṇimāni bhikkhave devadūtāni. Katamāni tīṇi? Idha bhikkhave ekacco kāyena duccaritaṃ carati, vācāya duccaritaṃ carati, manasā duccaritaṃ carati. So kāyena duccaritaṃ caritvā, vācāya duccaritaṃ caritvā, manasā duccaritaṃ caritvā, kāyassa bhedā parammaraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjati. Tamenaṃ bhikkhave nirayapālā nānābāhāsu gahetvā yamassa rañño dassenti. Ayaṃ devapuriso amatteyyo apetteyyo asāmañño abrahmañño, na kule jeṭṭhā pacāye, imassa devo daṇḍaṃ paṇītoti. Tamenaṃ bhikkhave yamo rājā paṭhamaṃ devadūtaṃ samanuyuñjati, samanugāhati, samanubhāsati. Ambho purisa, na tvaṃ addasa manussesu paṭhamaṃ devadūtaṃ pātubhūtanti? So evamāha, nādasaṃ bhanteti. Tamenaṃ bhikkhave yamo rājā evamāha, ambho purisa, na tvaṃ addasa manussesu itthiṃ vā purisaṃ vā āsītikaṃ vā nāvutikaṃ vā vassasattikaṃ vā jātiyā, jiṇṇaṃ gopānasivaṅkaṃ bhoggaṃ daṇḍaparāyaṇaṃ pavedhamānaṃ gacchantaṃ āturaṃ gatayobbanaṃ khaṇḍadantaṃ paliṭakesaṃ vilūṇaṃ khalitaṃ siro valitaṃ tilakāhatagattanti. Valitaṃ tilakāhatagattanti. So evamāha: Addasaṃ bhanteti. Tamenaṃ bhikkhave yamo rājā evamāha: Ambho purisa, tassa te viññussa sato mahallakassa na etadahosi: Ahampi khomhi jarādhammo jaraṃ anatīto. Handāhaṃ kalyāṇaṃ karomi kāyena vācāya manasāti. So evamāha: Nāsakkhissaṃ bhante, pamādassaṃ bhanteti. Tamenaṃ bhikkhave yamo rājā evamāha: Ambho purisa, pamādavatā na kalyāṇamakāsi kāyena vācāya manasā. Taggha tvaṃ ambho purisa tathā karissanti yathā taṃ pamattaṃ. Taṃ kho panetaṃ pāpaṃ kammaṃ neva mātarā kataṃ, na pitarā kataṃ, na bhātarā kataṃ, na bhaginiyā kataṃ, na mittāmaccehi kataṃ, na ñātisālohitehi kataṃ, na devatāhi kataṃ, na samaṇabrāhmaṇehi kataṃ. Atha kho so tayāvetaṃ pāpaṃ kammaṃ kataṃ. Atha kho tayāvetaṃ pāpaṃ kammaṃ kataṃ. Tvaññevetassa vipākaṃ paṭisaṃvedissatīti. Tamenaṃ bhikkhave yamo rājā paṭhamaṃ devadūtaṃ samanuyuñjitvā samanugāhitvā samanubhāsitvā dutiyaṃ devadūtaṃ samanuyuñjati samanugāhati samanubhāsati. Ambho purisa, na tvaṃ addasa manussesu dutiyaṃ devadūtaṃ pātubhūtanti. So evamāha: Nāddasaṃ bhanteti. Tamenaṃ bhikkhave yamo rājā evamāha: Ambho purisa, na tvaṃ addasa manussesu itthiṃ vā purisaṃ vā ābādhikaṃ dukkhitaṃ bāḷhagilānaṃ sake muttakarīse paripannaṃ semānaṃ aññehi uṭṭhāpiyamānaṃ aññehi saṃvesiyamānanti. So evamāha: Addasaṃ bhanteti. Tamenaṃ bhikkhave yamo rājā evamāha: Ambho purisa, tassa te viññussa sato mahallakassa na etadahosi: Ahampi khomhi vyādhidhammo vyādhiṃ anatīto. Handāhaṃ kalyāṇaṃ karomi kāyena vācāya manasāti. So evamāha: Nāsakkhissaṃ bhante, pamādassaṃ bhanteti. Tamenaṃ bhikkhave yamo rājā evamāha: Ambho purisa, pamādavatā na kalyāṇamakāsi kāyena vācāya manasā. Taggha tvaṃ ambho purisa tathā karissanti yathā taṃ pamattaṃ. Taṃ kho panetaṃ pāpaṃ kammaṃ neva mātarā kataṃ, na pitarā kataṃ, na bhātarā kataṃ, na bhaginiyā kataṃ, na mittāmaccehi kataṃ, na ñātisālohitehi kataṃ, na devatāhi kataṃ, na samaṇabrāhmaṇehi kataṃ. Atha kho tayāvetaṃ pāpakaṃ kammaṃ kataṃ, tvaññevetassa vipākaṃ paṭisaṃvedissasīti. Tamenaṃ bhikkhave yamo rājā dutiyaṃ devadūtaṃ samanuyuñjitvā samanugāhitvā samanubhāsitvā tatiyaṃ devadūtaṃ samanuyuñjati samanugāhati samanubhāsati. Ambho purisa, na tvaṃ addasa manussesu tatiyaṃ devadūtaṃ pātubhūtanti. So evamāha: Nāddasaṃ bhanteti. Tamenaṃ bhikkhave yamo rājā evamāha: Ambho purisa, na tvaṃ addasa manussesu itthiṃ vā purisaṃ vā ekāha mataṃ vā dvīha mataṃ vā tīha mataṃ vā uddhumātakaṃ vinīlakaṃ vipubbakajātanti. So evamāha: Addasaṃ bhanteti. Tamenaṃ bhikkhave yamo rājā evamāha: Ambho purisa, tassa te viññussa sato mahallakassa na etadahosi: Ahampi khomhi maraṇadhammo maraṇaṃ anatīto, handāhaṃ kalyāṇaṃ karomi kāyena vācāya manasāti. So evamāha: Nāsakkhissaṃ bhante, pamādassaṃ bhanteti. Tamenaṃ bhikkhave yamo rājā evamāha: Ambho purisa, pamādavattāya na kalyāṇamakāsi kāyena vācāya manasā. Taggha tvaṃ ambho purisa tathā karissanti yathā taṃ pamattaṃ. Taṃ kho panetaṃ pāpaṃ kammaṃ neva mātarā kataṃ, na pitarā kataṃ, na bhātarā kataṃ, na bhaginiyā kataṃ, na mittāmaccehi kataṃ, na ñātisālohitehi kataṃ, na devatāhi kataṃ, na samaṇabrāhmaṇehi kataṃ. Atha kho tayāvetaṃ pāpakaṃ kammaṃ kataṃ, tvaññevetassa pāpakaṃ, tvañcevetassa vipākaṃ paṭisaṃvedissasīti. Tvañcevetassa vipākaṃ paṭisaṃvedissasīti. Tamenaṃ bhikkhave yamo rājā tatiyaṃ devadūtaṃ samanuyyuñjitvā samanuggāhitvā samanubhāsitvā tuṇhī hoti. Tamenaṃ bhikkhave nirayapālā pañcavidhabandhanaṃ nāma kāraṇaṃ karonti. Tattaṃ ayokhilaṃ hatthe gamenti. Tattaṃ ayokhilaṃ dutiyasmiṃ hatthe gamenti. Tattaṃ ayokhilaṃ pāde gamenti. Tattaṃ ayokhilaṃ dutiyasmiṃ pāde gamenti. Tattaṃ ayokhilaṃ majjhe urasmiṃ gamenti. So tattha dukkhā tibbā kaṭukā vedanā vedayati. Na ca tāva kālaṃ karoti, yāva na taṃ pāpaṃ kammaṃ byanti hoti. Tamenaṃ bhikkhave nirayapālā saṃvesetvā kuṭārehi taccanti. So tattha dukkhā tibbā kaṭukā vedanā vedayati. Na ca tāva kālaṃ karoti, yāva na taṃ pāpaṃ kammaṃ byanti hoti. Tamenaṃ bhikkhave nirayapālā uddhaṃ pādaṃ adhosiraṃ ṭhapetvā vāsehi taccanti. Tamenaṃ bhikkhave nirayapālā rathe yojetvā ādittāya bhūmiyā sampajālitāya sajotibhūtāya sārentīpi pacchāsārentīpi. Tamenaṃ bhikkhave nirayapālā mahantaṃ aṅgārapabbataṃ ādittaṃ sampajālitaṃ sajotibhūtaṃ āropentīpi oropentīpi. Tamenaṃ bhikkhave nirayapālā uddhapādaṃ adhosiraṃ gahetvā tattāya lohakumbhiyā pakkhipanti. Ādittāya sampajālitāya sajotibhūtāya. So tattha penuddehakaṃ paccati. So tattha penuddehakaṃ paccamāno sakimpi uddhaṃ gacchati, sakimpi adho gacchati, sakimpi tiriyaṃ gacchati. So tattha dukkhā tibbā kaṭukā vedanā vedayati. Na ca tāva kālaṃ karoti, yāva na taṃ pāpaṃ kammaṃ byanti hoti. Tamenaṃ bhikkhave nirayapālā mahāniraye pakkhipanti. So kho pana bhikkhave mahānirayo Catukaṇṇo catuddvāro vibhatto bhāgaso mito ayopākārapariyanto ayasā paṭikujjito. Tassa ayomayā bhūmi jalitā tejasā yutā samantā yojanasataṃ pharitvā tiṭṭhati sabbadāti. Bhūtapubbaṃ bhikkhave yamassa rañño etadahosi: Ye kila bho loke pāpakāni kammāni karonti, te evarūpā vividhā kammakāranā kariyanti. Aho vatāhaṃ manussattaṃ labheyyaṃ, tathāgato ca loke uppajjeyya arahaṃ sammāsambuddho, taṃ cāhaṃ bhagavantaṃ payirupāseyyaṃ, so ca me bhagavā dhammaṃ deseyya, tassa cāhaṃ bhagavato dhammaṃ ājāneyyanti. Taṃ kho panāhaṃ bhikkhave na aññassa samaṇassa vā brāhmaṇassa vā sutvā evaṃ vadāmi. Api ca kho bhikkhave yadeva me sāmaññātaṃ sāmaṃdiṭṭhaṃ sāmaṃviditaṃ tadevāhaṃ vadāmīti. Coditā devadūtehi ye pamajjanti mānavā, te dīgharattaṃ socanti hīnakāyūpagā narā. Ye ca kho devadūtehi santo sappurisā idha, coditā nappamajjanti ariyadhamme kudācanaṃ. Upādāne bhayaṃ disvā jātimaraṇasambhave, anupādā vimuccanti jātimaraṇasaṅkhaye. Te kho pamattā sukhitā diṭṭhadhammābhinibbutā. Te kho pamattā sukhitā diṭṭhadhammābhinibbutā, sabbaverabhayātītā sabbadukkhaṃ upaccagunti. සාධු, සාධු, සාධු. අදත් බුද්ධ ජයන්ති ග්‍රන්ථ මාලාවේ සූත්‍ර පිටකයට අයත් සුපිරිසිදු බුදුවදන් පාලි භාෂාවෙන් ඔබ වෙත ගෙන ආවේ අපගේ කල්යාණ මිත්‍රයාණන් වහන්සේ අවසරයි පූජ්‍යපාද කපුරුදෙනියේ පියදස්සන ස්වාමීන්ද්‍රයන්න් වහන්සේයි. මේ උතුම් ධර්ම දානමය පින් අපගේ වන්දනීය දේශකයන්න් වහන්සේට අත් වේවා. ප්‍රාර්ථනා පරිදි සසර පැතුම් ඉටු වේවා. ඔබ සැමට තෙරුවන් සරණයි.